Ki-ap leng i awm zong zang thei, i nungzang zong zang thei hi. I taltang nangawn zong zang thei hi. Jesu a dingin zum loin kalsuan ni. Topa'n mikim thupha hong pia ta hen. No lungdam koh ding sangin ah ken nambat khatna ah cidam ludam hong pia a, kikhopna hun pha hong pia Pa Pasian min phatin ah Topa tungah lungdamna ko nuam masa pen ing. Amen. A nihna ah dena ka gen, no kei tungah lungdam nong koh uh sangin ah kei no tungah ka lungdamna lianzaw hi. Bang hang hiam cih leh no kikhopna hong vaihawmsak kei le uh cin, ken hun zat nading tuni tak bang nei lo ding ing a, hih laitakah i pawlpite tawh zong nuamtakin maitang kimuh theihna om lo ding a, biakinn mun zong na kilaih in ah kong pai tawpna in hua lam hi in ah hih i biakinn thak bangah sik kha lo ding ka hih manin ah kikhopna hong vaihawmsak pawlpi siapa Sia Khual Tawng le upa kuamah peuh khempeuh tungah lungdamna lianpi ko ing. Topa'n minthanna, pahtawina, vangliatna tang ta henla, siapa, sianute le upa le mipi khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni tak a hong kikhawm khempeuh zong inntek lengna ci om loin ah Topa Kha Siangtho in hong lawngin thupha ama minthan a gamzai nadingin hong pia kim ciat ta hen. Ciangin ah, inntek pawlpi ahi lo tengin khut hong lam un a cih ciangin ken lam lo. Bang hang hiam cih leh ZBCM pawlpi ahi pongpong nak leh kei inntek hi pah lel. Amen. Tua ahih manin ah lengna hi lo ka hih ciang ken lam lo miumeu lel. A thei lo a a lam lo hi lo, a thei lo zaw a a lam lo. Amen. Tua ahih manin ah Topa'n i ki-it i kingaihnate Jesu Khazih sungah thupha hong pia in ah ama minthan nadingin khut kilenin ei pan theihna ei dinmun ciatciat ah Pa Pasian in mimal kim thupha pia in hong zang ta hen. Ahih leh lungdam kohna tua zah thu masa ci ni in ah Topa kammal tuni takin Lungdamna Johan a lian 1 a neu 29 simin ama kammal tawh Topa minin tha kipia nuam hang. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 29. Topa kammal ngai ni. Lungdamna Johan a lian 1 a neu 29. A zing ciangin Johan in Jesu a muh ciangin, "En un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno," a ci hi. Khatvei lai. "En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno," a ci hi. A thumveina ding hong zui sin vua guai. Khat, nih, thum. "En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno." Khatvei lai. "En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno." A thumveina. "En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno." Amen. Thungetna khat nei in ah a banzom to ning. Halleluiah, vanglian Topa Pasian. Malaysia khuapi ah ZBCM pawlpi ah tuni nitakin hun nuam hun pha nong piak manin ah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Vanglian Pa Pasian in nong gelsak nitak hun pha ahih manin ah lungdamna kong ko uh hi. Hong pai mi khempeuh Khazih Jesu min tawh thupha om ta hen. Na kammal Kha Siangtho in tangko inla, na mite i kha bil honsakin, a kha mit uh honsakin thupha hong piaksak ta in. Pumpi hih biakinn sungah hong pai theih loh hang un, a omna ciatciat vuah media tuamtuam tungtawnin a za mi khempeuh zong a kibangin thupha hong piaksak in. Ka cin loh ka tak lohnate na Tapa Jesu Khazih sisan tawh hong sawp siangin, ka lungtang ka ngaihsutna, ka muk ka kamte Kha Siangtho in hong siansuah in, Nang deih bangin ah Kha Siangtho in suakta le vanglian takin hong zangin ah minthan pahtawina om teng nangman tang tawntung ta in. Mikim na kammal tawh Topa Pasian hong dimin, na Kha Siangtho vangliatna hong musakin, nong sawl nong gen thute telsiam le zangsiam dingin thupha hong pia in. Jesu Khazih min tawh hehpih ngenin ah ka nuntakna uh le ka hun zat ding teng khempeuh kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Halleluiah. Tuiphumpa Johan a kici pen a nu tacing, a nu teek ta, a pa zong teek ta. Ama pian kumin a pa Zekhariah in ah siampi tavuan nei. Siampi na sem in ah biakinn ah om. Tua laitakin ah vantungmi a zi kiangah, Elizabeth kiangah hawh. Na gai dinga, tapa na nei dinga, tua tapa pen a na sunga om lai limin ah Kha Siangtho tawh a kidim ding hi. Amen. Pasian in a sap a teel mite pen a pian ma limin ah Topan theikholin sathau zong nilh khin mawk hi guai, a lamdanna maw. Teek khin guai khin in ah bangci banga ken ta nei ding ci-a a lungkham pen a pasal hi zaw bilbel hi. A pai ding nu lungkham loin a pai lo ding pa lungkham zaw hi. Pasian in hong hopih tak ciangin a zate sangin a pa mate lungkham zaw thei hi hang. Kha Siangtho hopihna khat a zate sangin a khiangate in patauhpih zaw hi hang. Hopihna ngah lo a pasal in a zak tak ciangin Pasian in hehpih in khatvei gen kik a, ahi zongin a pasal Zekhariah a pai lo ding pen in vantungmi thugen nangawn ama kiangah tun teh um pak lo lai-in, kei teek khin ka zi la tasel, tasel i cih teh nau pai thei lo, ta nei lote hi maw. Kei la teek a, ka zi la tasel a, bangci pian peuhmah ding ci-in Pasian kammal um zo lo a, a lunghiang Zekhariah pen um lo na hih leh tua kipanin na pau thei kei ding hi, hi pah lian hi guai. Pasian kammal Lai Siangtho khawng i up kei a leh vanglian lo mahmah i tak cianga Pasian in hong sukek thei hi e. Tulaitak bangin ah ko Lai Siangtho sinte bangin ah kammal liberal kici-in Lai Siangtho um khin lo pawlkhat om in, a khiatna amau deihkaih bangin a kai om hi. Lauhuai hi. Kha Siangtho i sawlna tuhun ciangin eite lakah zong Topa na hong zat om thei a, tua Kha Siangtho i pausak gensak pen Lai Siangtho tawh a kituahna ka le up ding san ding hi-in, a um zo lo, a sang zo lote Zekhariah mah bangin thuhilhna i ngah kiaukiau ding zong lauhuai hi. A zi Elizabeth, tuiphumpa Johan i nu, a gai khit nungin ah a pasal Zekhariah pen pau thei lo ni loin a gen nop om leh lai tawh gelh bek hi. A zi hong suah pek mah tak ciangin ah a u a nau, a veng a pam in, a kim a pam a tengin va lungdampin nau va en ngeingai uh a, nau min bang na phuak tam ci-in kikuppih uh hi. Na bangkua, no innkuan sungah, no phung no nam ah na pa uh Zekhariah ahih tak ciangin amah zong Zekhariah mah ci un, a cih leh, bilbelin a pa Zekhariah inn ah khatvei hopihna na za khin a, na tapa min Johan na ci ding hi cih manin, ei, tua pen ci-in aman hi lo ci-in a khut peisan hi. Tua le a pa a kidot tak ciangin, sorry, a nu in ah Pasian vantungmi in hong hopih in ah Johan ci un hong ci ci. A veng a pa min ah no phung sungah tua bang min om ngei kei a cih ciangin a pa dong ni ci uh a, a pa in ah pau thei nai lo ahih manin lai a gelh in ah ka tapa min ding Johan hi ci. Tuate nau-ente in lamdang sa mahmah uh hi. A nau suak khin, a min Johan ci a kiphuah khit phetin a pa hong pau thei lian hi. Amen. Tuhun zong Kha Siangtho in na sem in a lamdang tuamtuam sem in ah na up zawh kei vua leh a pau thei lo khawng a Topa in hong koih ding zong lauhuai ahi aw. Pasian kammal, Lai Siangtho a kipan, Lai Siangtho tawh kituak Kha Siangtho i gente pen i up i san kei leh Pasian in thu hong hilh thei kiaikiai hi. Tua naungek Johan hong suak in ah, a suah cil a kipan siangtho dingah amah pen sapit tui ahi zongin ne lo dawn lo ding hi. Mawhna zong a bawl kei ding a, hi pah ngeu lel hi. Tua ahih manin gamlakah teng in ah i Lai Siangtho sungah kauphe le khuaizu a ne ci-in, kauphe ahih leh nunglam a Israel a ka pai un ah ka tourist guide pa bang un kauphe taktak hi kei in singgah pawlkhat hi ci. Tuni tak tua thu bel i gen nop bulpi lo ahih manin ci koih phot ni. Bangbang hi ta se leh a nek siangtho in ah, a nuntakna siangtho in, ama pianzia limlim pen Pasian in a piang ding hi, a min tua ding hi, tua bang sem ding hi, ci-in gen a, a sep ding zong genkhol in ah, Topa pai nang lam a sial ding pa ahi hi. Amen. Pasian in tavuan pia dimdem hi ei guai, ama mi siangthote maw. Pasian piak tavuan pen aman ning khat them khat zong a kipet loin kalsuan ahih manin, Pasian Tapa kuaman a theih ma-in leitung mawhna puakhia Jesu Pasian Tuuno hi ci-a a tangko masa penpen tuiphumpa Johan hi. Mate lian 5 neu 6-na, lungsim siangthote in Pasian a mu ding hi ci keu hi. Na lungsim a siangtho le Topa na mu ding hi. Johan, tuiphumpa Johan a nuntakna nangawnin siangtho ahih manin, kuama theih ma pekin hih pen Pasian Tapa hi. Leitung mawhna khempeuh a puakhia ding Pasian Tuuno hi ci-a a thei masa penpen tuiphumpa Johan. A nun siangtho, a gamtat siangtho, a nek nangawn siangtho hi. A dawn zong siangtho hi. A tenna zong siangtho hi. Tu laitakin piangthak na hih leh na nun siangthosak in, Jesu na mu ding hi. Na nuntakna siangthosak in, na nek siangthosak in, na dawn siangthosak in, na kampau siangthosak in, na gamtat siangthosak in, Jesu naitakin na mu ding hi. Vanglian lua mahmah, amah siangtho ahih tak ciangah vanglian lua mahmah. Herod kumpipa in a sanggampa zi a tenpih khawng a kawk ngam kuamah dak om lo. Tuiphumpa Johan in kumpipa i mawhna nangawn kawk phei ngam viuveu hi. Bang hang? A sungah Pasian tawh kidim ahih man. Thudang khatin gen leng, siangtho ahih manin Pasian vangliatna tawh kidim ahih man. Siangtho ahih manin a kam in vang nei hi. Siangtho ahih manin Jesu thei baih pen hi. Siangtho ahih manin Jesu mel a muh lemin hih pen Pasian Tuuno hi ci a man thei baih hi. Siangtho ahih manin kihtak nei lo hi. Late Lai Siangtho sungah mi thuman mi in humpi nelkai bangin a hangsan hi ci hi. A dikzul kawikawite pen maw, Mi lungkim ding a ut, mi paktat ding a ut hi lelin mi siangtho hi khin het lo lai zak hi ei kuai. Kam tawh thoih kawikawi in mi teng lungkimsak cih pen Pasian zia hi lo. Pasian zia pen Pasian lungdamsak in, Pasian zia pen Pasian na thei in, Pasian zia pen Pasian gen thei in, Pasian zia pen Pasian kammal thei in, Pasian zia pen Pasian deihna thei in, Pasian zia pen Pasian deihna banga nungta hi. Amen. Pasian zia pen Pasian deihna bangin thu genin nungta ahih manin, Pasian a itten pakta a, Pasian mahmah in pakta a, Pasian mahmah in honin, Pasian mahmah in lamto in, Pasian mahmah in kem ahih manin ah miten hua mahmah napi pampaih zo lo uh hi. Tuancil nuam liang napi kilam toto zaw sop hi. Dem nuam napi mite mai-ah tai den kei lel hi. Amah tai loin Pasian in pomin taipih hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tuni in na nuntakna Jesu adingin na kam siangthosak in, na nek na dawn siangthosak in, na lungsim siangthosak in. Mite hazatna lungsim nei ken. Topa it lel in. Na theih loh kalin vantung mite nang hong kem ding a, tua hi Lai Siangtho in a ihmut kal nangawnin thupha a ngah hi a ci. Nang theih lohpi in na zakhan nang vai kihawm ding hi. Nang theih lohpi in na hauh nang Topan vaihawm lel ding hi. Topa pom tinten in aw. Topa len tinten in aw. Topa dingin nun siangtho nung in aw. Topa dingin lung siangtho nei in aw. Topa dingin sin siangtho nei in aw. Kal nihna. Tanglai mi siangthote in amau hun lai-in a neih uh Lai Siangtho lui sungah Piancil le Malakhi kikal bek hi-in, savun puan tawh, ahih kei leh savun tunga kigelh hi-in ah, eite a bangin zattang zang hiau lo hi. Pua dada uh in lemta, lem vanvan uh hi. Amau tua nangawn en tiltelin Topa kammal a mal a malin, a teng a tengin, a kha uh tawh, a lungsim uh tawh hai-in valh in ah nuntakpih uh hi. Nang tunin Lai Siangtho kei a bang zong a bu lian pawl hi in cin, hih sangin a bu neu zaw, a tangzang zaw nangawn tampi tak om a, paulap ding khat zong om nawn lo hi. Khangthak khangnote diakdiak tu hunin Kawlgam, vaigam, leitung bup ah Pasian thupha tawh telephone i nei ciat a, a tamzawte i vekpi phialin i tawi pen smartphone vive hi-in, Lai Siangtho zong i Tedim kam, i Zokam nangawn tawh i smartphone te ah ke download thei, ke ngai thei a, paulap ding tawm mahmah hi. Na ka sem, Lai Siangtho ka sim man kei a cite in zong na nasep kawm mah-in na smartphone tawh, na mawtaw tung tuan kawm mah-in na smartphone tawh, na sem na pai, na ciah, na lam pai kawmin zong na smartphone tawh Lai Siangtho download in ngaingai lecin, a sim ngei lo, a za ngei lote sangin na kha gamlapi tak matai zaw ding a, na kha a matai a, na kha a madawk tak ciangin na taksa zong na kha tawh kikhen lo ahih manin, mite mai-ah nang thahatna ahi lo Topa hoihna tawh na matai ding hi. Mite in hong haza phial ding a, mite in hong dem nuam ding a, mi a dem sangin mite dem pa na hih leh mi hampha na hi hi. Mi a demdem sangin mite hong delhdelh nu, hong phaklah mana hong gensiat nu, hong gensiat pa na hih leh lungdam lelin thukse ken. Hong demlah man vua hong gensiat a leh Praise the Lord, hallelujah, cici lel un aw. Na thuh kik leh amah tawh a kizakim nawlnawl hi ding na hi. Tua pen tuni a i Lai Siangtho sim, Tuiphumpa Johan i nuntakna panin ei Pasian a it piangthakte in i etteh ding Topa minthan nading hi ta hen. Lungdam. Tuna a banah a kal thumna ci ning in, tuni tak a dingin. Tua Tuiphumpa Johan in, en un, Pasian Tuuno, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno ci a, a zungkawh veva pa. Jesu in tuiphum, sorry, Tuiphumpa Johan kiangah tui kiphum dingin zuanin a pai laitakin, Jesu mahmah a kituiphum dingin Johan kiangah a zuan a pai laitakin ah, Johan in a muh phetin, en un, Pasian Tuuno, leitung mawhna a puakhia hi, ci-in a tangko mah bangin, piangthak nai lote na hi uh leh, Pasian Tuuno Jesu in leitung mawhna puakhia ahih mah bangin, nang mawhna zong puakhia hi cih Jesu Khazih min tawh tuni takin kong tangko nuam hi. Na mawhna khelhna teng hell khuk sung na tun nading, na pianpih mawhna, na genkhiat mawhna, na sepkhiat mawhna, na paina hanga mawhna, na tatkhelhna hanga mawhna, na lungsim sunga na mawhna, na ngaihsutna pana na mawhna teng khempeuh a tankhia a puakhia dingin Jesu hong pai a, Tuiphumpa Johan in mu masa penpen in, zahtak pah in, kihta pah in, nang khedap khau sut dingin zong kilawm keng ci keu hi. Jesu Khazih pen a khedap khau sut dingin zong eite a kilawm lo. Tua Topa phat le pahtawi in om tawntung ta hen. Tua Topa kizahtak den ta hen. Tua Topa mai-ah a kun, a khukdin, a zahtak den dingin tuni a Topa kammal a za khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Johan, Tuiphumpa Johan in Pasian Tuuno, mawhna teng a puakhia pa cih bangin ah, piangthak khinsa i hih leh, Tuiphumpa Johan mah bangin i neih Jesu Khazih a gupna i san, i ngah tawntung nuntakna thupha pen na khiangah tangko inla, na pamah tangko inla, na nungate zak dingin gen inla, na mai-ate zak dingin gen inla, a gamla-ate zak dingin gen inla, a nai-ate zak dingin zong gen in. Na omna peuh ah Tuiphumpa Johan mah bangin Jesu in gumpa hi. Jesu in mawhna a puakhia pa hi. Jesu in leitung mawhna hong puakkhiatsak hi. Jesu in kei mawhna zong puakkhiatsak in, ka mawhna mai-in ka lung a dam lua hi, ci-in teci pangpang lel in. Malaysia om sanggam it Zomi Khristiante bang, Malay pau tampi na sin nop kei vua, na sin man kei vua, na theih zawh kei phial uh leh zong, Jesu in hong it hi cih leh, Jesu in na mawhna hong maisak, hong puakkhiatsak hi cih gual nih bekbek sin unla, tua tawh bus tungah, lampi ah haipau mai sin vua, Pasian in thupha hong nak piak lo ding hi. A dang na gen theih nawn het kei leh zong, Jesu in hong it hi, Jesu in hong gum hi cih bekbek Malay pau in sin vo. Gen lel vo. Upadi a ya in na pianthak mateng na cih khak a leh bel pawlkhatte in tayang suai kha ding hi. Amau lungkimna om lo in ah tua bel thagum hanciam kei ni. Ahi hang Jesu in hong it hi cih pen Pasian in thupha hong pia ding hi. Kuamah taya suaih theih zong hi lo hi. Pasian in thupha hong pia lua ding hi. Zomi Khristian Malay a tungteng in uimei kang bangin tumawh ommawh in Jesu in hong it hi na ci sauhsauh le uh cin Malay in tuni in Jesu za khin ding hi. Rom Lai Siangtho sungah Pasian tate hong kilat ding pen Pasian bawlsa nate singkung lopate nangawnin lawptak ngaklah takin a om uh hi ci hi guai. Pasian Kha Siangtho tawh a kidim khat nu khat pa lampi a pai ciangin zong a lampi nangawn lungdam hi tuak ahi ve. Singkung a nawkkhak nangawn a lungdam hi. Lopa a nawkkhak nangawn a lungdam ci hi. Solomon kumpipa in khangtangthu sungah sim lehang gamlak a pai-in a singkungte a hopih ci mawk hi guai. Pasian tate in singkung nangawn na na hopih uh a mi siangthote in. Ei khanglai khangthak Khristian tapidawte in singkung lopa gen nai kei ni. Na tate i tate nangawn limtakah i gen ding. Gen lo kha mai thei tak hi teh. I tapidawpi piangthak nai lote nangawn a kha uh i vei ding zahin mi tampite in vei lo hi hang. I Zomipih Malay tung lam gei-a puk le a thapvak zong tampi tak om a, tuate a vei tawm pha mahmah hi leucin kilawm hi. Pastor ten zong na vei un. Pastor loten zong piangthak na hih nak leh na vei in. Na vei tek leucin Malaysia Zomite lakah khandawhna nasia takin hong tung ding hi. No mun tekah manlah lel mawk in. Manlah lel mawk ka cih tak ciangin nek tawm ding, dawn tawm ding, thalawh loh zon loh phamawh a. Ahi zongin na zon kawm mah in evangelist na hi thei hi. Na nek thalawh kawm mah in na pu, na boss pa zong thu ngenin nang tungtawnin piangthak thei hi. Syria galkap mangpa Buchohci Naaman zong a phak panin a dam nadingin Israel numeino a inntenga sila a munphiat a kuang sawpnu zak hi. Tua Hebia nungakno nu in a pu i phak a theih tak ciangin a pi kiangah gen a, ka pu i phak natna pen pi aw, Samaria gama Pasian mipa kiangah pai-in dong leh dam ding hi ve aw, ci. Buchohci Naaman a thangpai pian hi. Ei gam Syria zong tui hoih, lui hoih, gun hoih tampi tak om hi lo maw, bang pai kul ding a. A tawpna ah bang le bang le dam nuam ahih manin galkap Manglai Siangtho sa general cih hi, tua pen Kawlpau a Buchohci ka ci hi maw. Buchohci khat pen lian mahmah mawk ahih manin a inntenga sila numeino khat i pau tawh a kihek ding pen baih lo ding hi. A nuai-a galkap 10000, 10000 pen ama thuthu a a kihek laitakin numeino khat i gen thu mang dingin a bildawh ding cih pen a baih lo ding thu hi. Konglak numei zong hi lo, a inn phiat ama sila innteng. Ahi hangin dam nuam ahih manin va pai in ah, Elisha kiangah va dot tak ciang Elisha in zong, Buchohci pa hong pai cin, na bawh bambam lo ta sawn maw, Pasian mipa pen na om hithiat in. Jordan gun ah sagih vei va kipapo ci ziau lel mawk hi. Ko gamah zong gun hoih tampi tak om ve aw, bang hang sagih veivei hi Jordan penpen a kipap kul ding. Bang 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 ahi zong pu aw, thumang photphot lecin a kicih tak ciangin Jordan kunah khatvei kipap nuam tuamtuan lo, nihvei kipap pha tuamtuan lo, thumvei kipap a ngei mah bang lai, livei kidiahsuk a ngei mah bang lai. Thuman a thupina maw? Hong piang pahta kei le thumang un aw. Ngavei kidiah bang mahmah kilamdanna om nai lo. Ei tampite hi leng lungkia kha ding. Gukvei kidiah bang mahmah thu om nai lo. A tawptawpna a sagih veina Pasian kammal a tangtun tak ciangin a pha khempeuh damsiang sitset a, amen. Pasian kammal in bang ci? A ciasa no suakin tangval no mel a pua hi, amen. Pasian kammal, Pasian thu man ding a thupina le bucho ci khat pen a sila numei, gamdang numei a sila khat i thu tawh kikhelin dam a Pasian muh ahih leh, nang Malay a om, ansai a sem, sasai a sem, koi lai a sem khat zong deihtakin kiapin Kha Siangtho tawh hong kidim in. Na boss pa zong nang tungtawnin piangthak kha thei ding hi. Nan luipih, na kuangsawpih, na sabuai thupih, nan huanpih, sasai a na seppih, na lawm na gual minam dangte zong nang tungtawnin piangthak thei ding hi. 2019 kum July kha in leitung bup tuiphum kipawlna BWACY Bahamas tuikulh ah tungin ah ZBCM panin li le ZBCA panin nga makai ka vekun kua hiam khat va pai hi uh. Tua ka thangah na kiau khat pen a dang zong tua ci veva lo khol kei. Tuiphum makai, tuiphum theologian khat hi thugen cin, kawmpek tu na kigelh in, Mangpau in kigelh in a Manglai in ken hong gen phot leng. Every Baptist is a missionary. A khiatna pen tuiphum mimal khempeuh missionary ahi hi ci lai zang ei guai. Online pana a za tuiphum loten hong maisak unla, no zong Topa thu na zak nak uh leh AG, EBC kuakua nei zongin Topa na missionary dinga hong zang thei hi. Lai kigelh ka thangahna ka genna hi in, a lai kigelh a thu kigenna. Every Baptist is a missionary. Tuiphum mi khempeuh in missionary ahi hi. Tuiphum sittak na hih leh na tuntunna ah Topa mizat missionary hi ta in. Malay tungte Malay, America tungte America, ko England omte England ah, Australia omte Australia, Japan omte Japan ah, Singapore omte Singapore ah, Denmark, Norway, Sweden, i tuntunna Canada ah Zomi Christian khempeuh missionary dingin Topa in hong zang ta hen. Ni khat ni ciangin tuni a Topa kammal zangin i vekpi in i om omna panin Topa dingin evangelist te bangin maitawi in song box tawh ahi zongin awng zuahzuah thei ta kei leng, Naaman dam nadinga Topa mizat Hebia nungak nonu bangin i om omna i boss te ahi zongin, i naseppihte ahi zongin nang tungtawnin hong piangthak leh Zomite thupha ngah minam taktak i hi ta ding a, amen. Zomite hangin leitungin Jesu thei ding a, Zomite hangin leitung mun tampi, mun tuamtuam, gam le nam tuamtuam ah kha khanlawhna revival pi zong piang thei ding hi. Ko pawl, ko gualgualte pianthak tung lamin 1974, 5, 6 cih lai pawl in ei i Zogam khangluite pau le Pu Kam Hau gam ah khanlawhna a pian nadingin Pasian in a zat masak penpen Reverend Hau Lian Kham hi a, bangzah dongin a Sia Kham Bawi in khamangthang vei hiam cih leh Tedim khuapi sungah gupkhiatna thu a kizelhkim nadingin thu ngen ngel ding hi ven, thu ngen ngel hi ding hi ven. Ngaihsutna hoih khat ngai. Tua hun laitakin Tedim khua sungah tut zago le niangdam a hai penin kigen a, tut zago pen Sia Kham Bawi in an vak phitphet in ah, tut zago an limtakin ne inla na kham takteh na nungah lai hong belhsak ning in. Leilum panin ah va pai pheiphei inla, lamdung zui inla, sakol la vua mualtuk mong dongah va pai in aw ci. An vak phitphet. Mihai pen a kigen nih lakah khat ahi tut zago hi. Nungzangah Sia Kham Bawi in lai gelhsak in, Jesu bek cih gelh ngeu hi ei guai. Mihai pen pa tut zago in nungzangah Reverend Hau Lian Kham in a gelhsak Jesu bek cih kisuang in tua tawh lei tawh tan pan lamsiau phei in pai in, Tedim khuapi mawtaw lamdung a pai phei pai phei, sakol lam mong dong pai hi. Mi khempeuh phial in tut zago nungah kisuang lai panga le ci-in lamdang kisa in, Jesu bek cih kammal a muh tak uh ciang un a khiatna bang hi peuhmah hiam, Jesu bek cih ngeungeu cih pen nakpi takin ngaihsun uh hi. A ngaihsutna pan un Kha Siangtho in na semin Tedim khuapi khanlawhna hong kilok hi. Ka bil a ka zak ka mangngilh theih loh Sia Kham Bawi Kha Mang Thang vei dan khat bek hong gen lai ning. 1973 kum hi. Tedim ah Lantaye kici in nitak a vak a zukham a mi a vuavua tangval a kikihta khe mahmah hon khat om a, ko hun lai-in Lantaye kici phadiak se hi. Tua tangvalte in ah ni khat ton, sorry, Tedim a tua hun lai-a na wa ta ukkatha kici in Tedim myone lakah sungah a lian penpen gam ukpipa Kawlte galkap bu bawk thum khat i inn pen nitakin zukhamin va deng uh hi. Ei, Topa ni tano thupha hong piaksak hen o. Kawlgam upadi ah innden pen khauh mahmah ahih manin thakhat thu in tua inndeng teng thong sungah kikoih hi. Tua inndeng a kiman teng pen a ki-ekkan tak ciangin uliante ta, mihaute ta ahih manin tua hun laitaka Zogamah ki-ukna lamah lian penpen Colonel Khen Za Bung hi in ah a lunghimawh in Khalkha pana Mazda mawtaw ing tawh hong delh to pah vingveng hi. Kei tan kua ka kah laitak hi in. Mite lungsim la ahih manin ah a nute na na kepsak un aw. Tedim sangpi Heisa Hall ah mi hong kaikhawm in Colonel Khen Za Bung in bang thu gen hiam cih leh, nu le pate aw, i Tedim khuapi hong maizumsak i tate tun thongah om in, a thong panin bel kilakhia thei in cin bangci kep ding, ngaihsutna hong pia dih un cin tangpi tangta hong dong hi. Ko bel naupang hi ung, thu ngai hi ung, tan kua hi pan. Tedim khua sunga nupi papi mipil uliante in a ngaihsutna ciat uh gen a, Colonel pa hong din toh kik ma-in Sia Kham Bawi hong ding hi. Amah pen ulian hi lo hi, Pasian nasem hi. Tedim Tuiphum pawlpi ah pastor a sep laitak hi. Ka mitkha le ka bengkha mang thei nai lo hi. Sia Kham Bawi hong ding to tiuteu in ah, Colonel pa aw, ken gen khat, thu khat hong gen nuam ing. Hehpihna tawh hih tangval thongkiate kei tawh thong sungah nipi kal khat bekbek hong kikhualsak inla, ken Pasian thu genpih ding hi ing. Kal khat bekbek thu ngenin Pasian thu genpih leng Pasian in hong hehpih dingin maw? Tu laitak a i kihtak penpen, hilh lah i sak penpen hih tangval thongkiate Kha Siangtho in na semin hong piangthak ding hi. Hong pianthak tak ciangin nu hilh kul nawn lo, pa hilh kul nawn lo, uliante hong lungkhamsak loin kei nung nangawn hong zuih mel kithei lo hi, hong piangthak le uh ci-in gen ngaungau hi. Ka mitkha in a din toh hithet a, a din a gen tantan lam phawk lai hi. 1973 kum hi. Colonel pa hong dingto in, Sia Kham Bawi, veina tawh nong gen ka lungdam hi. Ahi zongin leitung ulian, leitung makai ka hih manin upadi tawh kituak ka sep kul a, nang kong ap ding pen hi thei tak nai lo ahih manin hong maisak in, kei hong vaihawm ning, ci-in Colonel pan a ban vaihawm hi. Tuni-in Sia Kham Bawi banga a vei velvel, kei a kipan Zomi pastor, Zomi evangelist-te hon khat om zen leng, mi tampi takin Jesu thei ding a, Zogam khanlawhna piang ding a, Zomite tuntunna ah khanlawhna piang ding a, Zomite hangin leitung kilok zo ding hi. Topa a minthang ta hen. A hai penpen Tutzago a pau thei lo pa zong a nungzangah lai kigelhin Topa in zang hi. Amen. Tutzago sang a pil zaw vive i hi hi. Halleluiah. Ki-ap leng i awm zong zang thei, i nungzang zong zang thei hi. I taltang nangawn zong zang thei hi. Jesu a dingin zum loin kalsuan ni. 1960 le cih lai pawlin ko pawl i khua theih tung hi. Tei nai kei ung, a hiang mi gen ka khua za thei ban ung. America te i tamada President John F Kennedy a cih minthang mahmah in ah, American te ni khat ni ciangin kei President a nong koih uh leh ni khat ni ciangin American tate khapi tungtung ding hi cih vision a nei pa hi. Leitung a minthang mahmah in tamada sep laitakin a hoih lo lamah a minthang nuam khat pan thau tawh kaplum hi. Tamada pa si cih pen tu hun lai dan a Twitter khawng, Facebook khawng, media tuamtuam a om lai hi peuhmah lo hi. Radio, gam khangtote a television, tadensa hi teng hi peuh zen hi. Ahi hang tamada John F Kennedy, American President John F Kennedy sihna thu pen leitung buppi in nai 2 le lang sungin thei uh hi. Jesu sih zawh nai 2 le lang hi lo, kum 2 le a lang hi lo, kum 200 le a lang zong hi lo, kum 2000 val ta in leitungah Jesu sih a thei nai lo tampi tak om lai hi. Kum 2000 val ta in leitungah Jesu sihna a za kha nai lo tampi tak om lai hi. Zomite ki-ap dih ni. Zomite ding dih ni. Zomite diang dih ni. Zomite Pasian Kha Siangtho pom in ah, Zomite Jesu sihna leitung kimvel ah a zang dingin Topa in hong zang ta hen. A zek dingin, a gen dingin, a hawmkhia dingin, leitung in khuavak a muh nadingin Zomi piangthakte Topa in hong zang ta hen. Amen. Tua Topa pahtawi ni.